La nostalgia. Concibo la nostalgia como el fin de algo agradable y la antesala de la dicha, en virtud de la vivencia que la origina, aunque no siempre es un dolor de quien tenga nostalgia, ni del poeta que concibe un verso nostálgico, pero sí es un pedacito de nosotros que va quedando en este hermoso y duro camino de la vida, con pensamientos y recuerdos en la soledad de nuestros silencios, unidos en un ritual circuirle del amor hecho cielo con estrellas, juntando los caminos en ritual de amor y serenatas de mágicos momentos. La nostalgia transparenta y transluce los gozos y las miserias del cotidiano vivir, y también las alegrías de quienes luchan en todo y por todo, en el aire, la tierra y el mar. Las felicidades y amarguras de todos, porque ese es nuestro idioma en la vida. La nostalgia es una voz monótona como la vida misma. La nostalgia no es gallarda ni aristocrática, no es extraordinaria ni grande. La nostalgia es vulgar y pequeña como los trabajos y los dolores de la existencia, que aburre y fastidia cuando inicia, pero descubre prontamente los extraordinarios secretos que están guardados en sus líneas. La nostalgia.